Oke, selamat datang di Ordo Podcast, podcastnya orang Manado. Nah, jadi malam hari ini torang kedatangan tong pe guest star. Kalau ada yang, Guest star. Kalau ada ya, paling ngoni kalau ke kafe-kafe di Manado pasti so pernah lia pa dia. Halim Perdana Kusuma. Itu dia tong pe nama panjang sapa? Halim Milito. Halim Moito. Moito. Sudah ku gambar jalan menuju rumah. Kabarkan mereka kita akan baik-baik saja. Lihatlah, terlalu jauh untuk berjalan sendiri, terlalu jauh. Karena itu, kita berdiri di tempat yang sama. Halim Moito, Moito fam atau? Moito itu dia marga. Marga. Marga Gorontalo. Oh, ngana darah Gorontalo. Hulondalo. Oh, ngana campuran apa sebenarnya, Zuli? Tapi oma kayaknya, ya, kalau ndak salah, ya. Kalau ndak salah, Jaton, oma. Jaton apa? Jawa Tondano. Oh. Ada darah Jawa deng Tondano berarti, ya? Kalau ndak salah, oma. Baru kalau opa sto memang Manado sto opa. Baru tu dorang pas perang Dingin. Bukan perang dingin, yang Perang dunia. Perang dunia tu dia waktu dorang hijrah ke Gorontalo. Gorontalo, jalan kaki. Hah? Jalan kaki dari Manado ke Gorontalo. Oh, masa le? Rasa ngana. Oh, mereka, oh, cita-cita orang tua dulu kok memang begitu. Iya, memang begitu. Sampe bulan itu kalau Iyalah, pastilah. Jalan kaki nih, coy. Jalan kaki. Memang hele tu orang. Tuhan, kalau hele sekarang saja, kalau ngana pake motor pelan-pelan, ya, ngana lari 20, lari 30, sampe Gorontalo 1 minggu sto. No, ini jalan kaki. Jalan kaki, ngana rasa ngana. Wah, orang tua dulu memang luar biasa. Nah, sekarang tong akan bahas seputar Apa? Seputar ngana pe ini, Lim. Ngana kan bahas politik atau Oh, tidak, saya tidak, jauhkan diri saya dari politik. Memang saya mengikuti orang yang politik, cuman saya Barang tidak politik. Podcast terakhir horor. Yang mana? Yang terakhir, yang paling terakhir nga posting. Oh, tuh yang, ah, itu memang ada itu. Iya, memang. Kita kan ada dengar itu. Horor itu, kuaci horor itu. Iya. Ada tong pe konsep memang. Langsung tertarik. Ih. Cari setang-setang gitu dang. Nggak boleh bali ya, so? Ya ndak, yang bukan yang horor, yang alien, yang alien. Oh, yang alien. Iya. Mar kok depe kita pe tamang itu, kita pe tamang itu, Lim. Depe soundtrack yang horor. Iya, mar kita pe tamang itu memang dia pengikut Beta UFO Indonesia. Beta UFO, iya, iya, kita tahu, kita tahu, pernah baca. Kong ngana bayangkan dia sampe dapa sidang di gereja. Oh, iyo. Aduh, memang dia itu sampe dong taro di gereja dang pa dia, dari dong tiga orang. Dong sidang. Dong sidang, jadi tu pendeta-pendeta keliling pa dorang dang. Kong adu argumen no masalah itu. Mar dorang kekeh no memang. Dorang kekeh. Dong kekeh dang, dorang percaya alien no. Dorang percaya alien. Iya dong, maksudnya dorang mau bilang percaya Tuhan, mungkin dong percaya juga, cuman dong pe percaya Tuhan dengan konsep yang lain dang, dong pe konsep sendiri dang. Mar kan kalau umpama alien kan depe arti kan kalau dalam bahasa kan Iya, maksudnya makhluk asing toh, sesuatu yang asing. Iya, apapun itu dang. Jin juga bisa disebut alien. Iya, alien. Kalau kan pernah lia ba dia alien. Nah, apa kita bilang, tong bahas tentang ngana ini. Ngana kan sering, ngana so berapa tahun manggung-manggung begini, Lim? Manggung begini So lama sekali. Sedangkan kita pertama kenal pa ngana di mana itu orangnya? Kalau manggung so memang so dari SMP. Dari SMP. Dari SMP kita manggung dapa doi. Kalau manggung dapa doi nyanda. Kalau dari Cuma manggung-manggung ya. Kita pe band SMP pertama kang itu dia rock Melayu. Mar kita bagitar. Rock Melayu bagaimana? Ya, Kangen Band, mirip, mirip, mirip. Kangen Band Melayu lah. Pop Melayu. ST12 tuh, mar ST12 yang pokoknya dia depe aluran Melayu, mar depe suara agak serak-serak. Oh, ini kayak Firman, Firman, Firman. Firman. Apa? Sesungguhnya. Ya, begitu, begitu kan. Oh iya, iya, rock Melayu ya. Kita waktu masih kelas 2 SMP. Ngana balit berarti. Ya, baru hitam. Oh, hitam. Kong yang bermain deng kita umur-umur so umur 18, 20, Oh, berarti ngana pe musik ini so So dolong skali SMP, ngana so main deng tua-tua. Berarti ngana tau main gitar dari kapan? Ngana spesialis apa sebenarnya, so? Vokalis? Kalau sebenarnya kita nyanda ada basic sama sekali di musik waktu awal-awal. Karena memang kita pe terjun di musik itu karena dia ada hubungannya dengan batulis toh. Kita dulu suka tulis lagu. Oh, jadi ngana hobi di batulis dah. Batulis, akhirnya ta bilang, "Ih, kayaknya ini cocok lebih." Sama dengan yang waktu ta pe ada tuh yang lagu yang tu pende itu. Itu kan sebenarnya sajak, bukan lagu. Ada tenang. Ah, iya, yang pende itu. Itu kan sajak. Nah, itu berapa pende so, depe lagu? Pende, cuma 1 menit itu. Oh, cuma 1 menit? 1 menit itu. Cuma sajak dang. Ada itu sajak sebenarnya, kong jadi Jadi ngana kasih musik. Iyo, musikalisasi begitu deh, jadi musikalisasi. Puisi. Nah, kong kita mau tanya, ngana sampe sekarang berarti terhitung ngana manggung itu berapa tahun? Yang dibayar lah. Kalau yang hitung-hitung yang dibayar lah. Sekitar 7 tuh. 7 tahun ya? Iya, kalau yang dibayar. So lumayan banyak itu. Nah, kita mau tanya ngana pe pengalaman. Ngana pe pengalaman paling lucu kek, paling buruk, atau paling apa, paling aneh begitu yang pernah terjadi pa ngana selama ngana manggung? Paling lucu ada. Apa? Paling lucu, ada tu om, dia request, dia bilang kata, apa kata tu Nirvana pe vokalis, dia pe nama? Sapa? Aduh. Pokoknya sapa yang dengar dia yang tahu dia pe nama. Yang tahu Nirvana pe vokalis. Pokoknya dia cuma dia pe nama band, dia cuma, oh, Kurt Cobain, Kurt Cobain. Kurt Cobain, iya. Lagu Kurt Cobain pe lagu dulu. Dia kan gitar sambil manyanyi. Ta so bawa no, ada dua, tiga depe lagu. Weh, Kurt Cobain, dari tadi kita request pa ngana Kurt Cobain. Ni om ni dia yang mana deh? Sampe yang depe lagu yang, dorang pe lagu tu Nirvana pe lagu yang paling baru? Yang bukan paling baru, yang paling booming lah. Yang ngana manyanyi. Bawa tu dia tetap, "Ih, ni om sebenarnya Kurt Cobain." Mungkin Kurt Cobain. Pinontoan itu. Makanya lagi. Kok, maksudnya sampe kita bingung sandiri, no? Kok maksudnya sampe akhirnya lagu apa so yang dia mau sebenarnya? Nintau. Sampe torang bikin podcast ini, nintau apa yang dia mau. Jadi, ngana, dia kan so manyanyi semua tu lagu Nirvana pe lagu. Ada sekitar tiga sto. Ngana manyanyi, nyanda juga? Nyanda juga. Dia anggap itu bukan Kurt Cobain pe lagu. Bukan Kurt Cobain pe lagu. Ya, pokoknya pake pa dia manyanyi. Kasih gitar pa dia, no, ngana manyanyi juga sendiri. Mar, kalau yang paling, kalau yang maksudnya ada lagu, maksudnya kalau rupa, karena manggung-manggung di kafe-kafe begitu, pasti kan ada yang, maksudnya ada orang yang ngana suruh menyanyi tuh. Tapi kalau dia menyanyi, mar depe suara bisae dang, mar dia menyanyi terus. Bagaimana, ada kan? Ada, ada, ada. Belum lama itu. Belum lama itu. Kayaknya tampil yang gitar. Belum lama itu. Bulan lalu kalau nggak salah. Di, boleh cumu depe nama? Boleh, boleh, boleh. Cumu saja. Kita waktu main di Taman Langit. Taman Langit, Alam, Rumah Alam kan? Rumah Alam. Kita main di sana. Itu kafe, Taman Langit kafe itu tuh? Dia kok tempat wisata kok itu, mar dia Taman Langitnya itu kafe atau ada kolam renang gitu, ada Oh, itu yang di bawah itu, yang di kolam renang itu yang di bawah. Oh, kalau yang Taman Langit ini apa? Yang cuma tempat tempat wisata, mar dia ada jual makanan, ada apa yang kalau Korea-Korea yang sekarang tuh yang bakar-bakar itu. Oh, apa kata, grill-grill kan? Ah, grill-grill. Iya, grill-grill. Terus, oh, jadi sama dengan rumah makan begitu dang? Ada tuh om, dia menyanyi lagu ini apa? And I say hey, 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 itu dia. I say hey. Kan dia lagu kan tinggi tuh. Kita baru se turung, karena kan rata-rata orang kalau cowok main dia main Iya, main itu, dia langsung bilang, "Ah, depe kunci." Weh, ngana juga tasoke, gaga berarti om pe suara. Sedangkan kita saja main G kalau memang lagi fit suara. Iya, tuh. Itu kalau fit. Kalau fit. Kalau nyanda fit, E tetap. Kalau nyanda fit, tanya bawah. Berarti kalau E terlalu rendah, bukan, eh? Kalau, iyo, tagantung depe. Tagantung, ah. Tu om A, eh? Dia A. Ah, gitu. Axl Guns N' Roses pe ini tuh. Dia manyanyi sampe bataria, so tafals, so out-out, pokoknya samua mar orang video. Iya. Orang video pa dia, orang video pa dia, dia kira orang bangga dang, bangga gitu dong. Weh, dia lebih bajadi. Dia lebih bajadi. Nintau ini orang video ini karena lucu. Dia nintau, dong da bikin malu pa dia. Mar ada orang-orang yang begitu tuh, ada orang-orang yang ada nih orang dia maksudnya yang begitu dang harusnya kan ngana tahu diri tuh. Ih, tapi sorry bisa dong syuting malu. Orang-orang begitu kalau di rupa di tempat-tempat sama begitu itu jadi pemecah suasana, no? Oh. Pemecah suasana. Jadi orang-orang setelah om itu menyanyi, orang so nya tako manyanyi. Iya, karena ada yang so malu sekali di muka ini. Malu sekali, oh. Terus sedihnya, dia boleh, masa iya, kita boleh? Serius, suara model tai begitu boleh. Tuh. Kita juga awal-awal, kita pertama-pertama Nah, itu dang, manyanyi-manyanyi di muka itu, kita masih, aduh, masih malu kita no, masih ini, masih ini, masih ini. Ngana sampe ngana nyanda malu manyanyi di muka itu kapan? Ngana kan sekarang so jaga manyanyi sendiri to. Iya, so ja basolo. Cuman kalau mo inga-inga ulang pertama kali kita manyanyi, kayaknya pertama kali kita manyanyi vals. Masa le? Mar Kayaknya. Sama. Kayaknya. Sama, Lim, pasti, sama. Pasti itu dia kalau mama torang rekam tu waktu pertama kali torang manyanyi di muka umum yang dengan pedenya itu. Iya, vals pasti. Mungkin itu dia pas, "Ih, mama ta pe suara bagini, munta kita." Iya. Eh, mar kita nyanda, kita ingat dulu, kita masih SD, SMP, kita manyanyi itu vals. Bukan vals dang, cuman ya tidak seenak sekarang kalau kita dengar dang, tuh, kalau kita dengar. Iya. Kita dulu manyanyi, nintau kiapa ya, maksudnya kita kalau jaga manyanyi dang, pokoknya enak, karena masih ingat di Cafe Lima. Ah, iya, iya, kita jaga udah mau usir, kong anak juga bilang, "Duh, pi mai, apa lagi ngana nae?" Karena gitu lah, maksudnya kita jaga dengar-dengar, ah, sudah, makanya kita nyanda pede nyanyi. Makin torang tau nada, makin torang pe pengalaman banyak, karena kita justru suka makin hati-hati. Iyo, karena kita kok suka manyanyi, Lim. Kita kok suka manyanyi. Mungkin kita ada pengaruhnya kayaknya deh, kalau macam contoh, torang dang kita, karena kita suka manyanyi, jadi kita manyanyi, manyanyi terus, manyanyi terus, kita tiru orang pe cara banyanyi. Nggak masalah sih. Kita tiru ini. Karena kalau rupa dulu nada-nada tinggi dang, kita nyanda sampe. Mar kayak macam lagu yang "So this is heartache" begitu dang. Dulu kan kita nyanda sampe itu. Nyanda sampe. Nyanda sampe. Mar karena kita ulang-ulang terus nyanyi, ulang, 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 ulang. Mana dapa depe Kita dapa, kita dapa. Bahkan kita bisa kasih lebih tinggi sedikit lagi. Lebih tinggi sedikit. Begitu dang. Kalau tu hari kan torang belum tahu. Iyo, itu kira-kira kenapa menurut ngana? Apakah tong pe suara Kan kalau mau masang di vokal tu dia, kadang kok torang salah menempatkan teknik. Apa? Pijakan. Depe pijakan dang, sama dengan sebenarnya depe nada nya terlalu tinggi, cuma torang anggap itu tinggi. Iya, ada, iya, lain kali. Torang so bahela dang. Nah, so bahela. Padahal nyanda perlu begitu dang. Iya, nya terlalu tinggi. Ya, itu tu bikin dia rupa takes, mungkin abis suara atau apa. Mar memang tembak nada tinggi mesti percaya diri, le, kang. Ya, itu no. Kalau nyanda, kalau memang mo tagoyang itu no. Mo tagoyang no. Iya, betul. Kita jaga itu, makanya kalau di kita sih karena baru-baru apa ya, maksudnya baru-baru rasa toh. Biasa kita manggung di muka kita barep, sob. Kita belum pernah manggung kong dong manyanyi begitu dang. Ngana kalau barep, ngana enaknya kalau barep itu karena waktu menyanyi dang ngana pe tangan bermain dang begini, tong pe apa, act out dang, tong pe gerakan tuh body language. Mar kalau manyanyi kan, kalau pas depe instrumen ngana apa coba rupa manyanyi, pas depe bagian balit dang. Iya, ngana nintau. Nah, kan nintau apa toh? Kalau iya no. Ya, kita mar kalau lagu Payung Teduh kan baheadbang. Kong maksudnya kalau rupa torang, kalau rupa orang yang so biasa mungkin dorang pede aja, pokoknya mereka tuh kalau torang baru dang begitu dang. Sedangkan kita waktu tu hari bermain di Bitung kan kita nya pakai gitar tuh. Itu saja masih kita rasa kaku. Yang mana? Maksudnya yang nya pegang apa-apa? Nya pegang apa-apa. Karena kita biasanya main dengan gitar tuh. Tapi ini memang pure ngana cuma bawa vokal. Cuma kaku tuh. Tetap bingung Ricky depe soundman so pastiu pa kita. Lantaran tu mic tajaga biking se turung ka bawa bagini, kong dia coba feedback di monitor dang. Iya. Ya, si kacili. Mar ini orang ni dia rupanya mar. Dia belum orang ngatur dari panggung, entah apa kan. Karena apa? Kita biasa ada sesuatu dang yang kita pegang atau apa. Jadi, Lim, ngana sambil, tapi kan ini kan tong so cerita tentang ngana pe apa, ngejam-ngejam apa segala macam. Di samping ini kan ada kerja lain kayaknya ada. Ada, kita kerja di hotel. Di hotel sebagai apa? Kita room attendant kalau di hotel. Ya, kalau depe bahasa apa, OB. OB. Iya, jadi ta se bersih kamar atau mungkin depe tamu. Room boy begitu tuh. Iya, room boy, no. Model-model begitu. Iya. Tapi dia lebih fokus ke membersih kamar. Jadi, bersih kamar. Ngana kan so ada maitua atau ini? Ah. So ada? Alhamdulillah so ada. Eh, jangan ragu-ragu mo jawab kan. So ada. Jadi kalau ada bilang ada, jangan ragu-ragu mo jawab. Jadi dia so pacaran berapa lama sih ini? Kalau mo hitung pacaran baru 3 tahun. Baru ngana, kalau mo hitung pacaran baru 3 tahun. Iya, 3 tahun. Kalau mo, berarti yang nda pacaran. Torang batamang itu lebih dari 7 tahun. Oh, batamang. Ini kan tamang lama yang ini. Tamang lama. Orang yang sama dengan yang, boleh cerita sini? Ih, boleh, boleh, no. Orang yang sama dengan yang kita tulis depe sajak itu yang sekarang jadi lagu, di 7 tahun, di 10 tahun lalu. Itu? Nah, orang yang itu, kok tiba-tiba jadi cewek? Depe 7 tahun kemudian jadi ngana pe maitua. Ya, selama 7 tahun kan kita jomblo. Nggak tahu kayak ngapa dapa kita, iya, tuh. Eh, berarti ngana menunggu tuh, menunggu pa dia? Menunggu, menunggu atau nyanda, mungkin orang-orang yang di sekitar Pa kita, kita biking kayak menunggu. Kayak depe vibe sama deng dia. Kamu ngerti? Maksudnya? Kayak contohnya kita dekat dengan cewek, deng cewek, mungkin tapi nya sampe jadi. Iyo, mungkin kita cari vibe-nya yang sama deng dia, no. Oh, jadi ngana pe referensi pa dia dang. Mar akhirnya ngana jadi deng dia. Akhirnya jadi deng dia. Mar 7 tahun ngana jomblo, eh? 7 tahun. Wah, 7 tahun, 8 tahun lah. 7 tahun, 8 tahun. Enggak, ya? Jago. Sama, eh? Sama, kang. Iya, dia baru dua kali pacaran. Dia kedua deng kita, tuh. Dia pacaran pertama, dia pacaran berapa lama? Makanya kan depe Cuma 6 bulan. Bunyi lirik, mungkin nanti ngana putar tuh depe lagu itu. Dia bunyi lirik kan ada depe kata-kata, lalu kugambar sedikit rindu di antara banyak harap yang kutunda. Depe harapan itu ditunda. Karena kalau umpama di saat itu mungkin merusak pertemanan atau bagaimana tuh. Oh, ya, oke lah, tong bahas ngana pe lagu sekarang. Depe lagu ini depe judul apa kote? Depe judul, kita ada sejudul pa dia kwa, Sajak Tentang Senja. Sajak Tentang Senja. Tentang senja. Karena kan itu bercerita-bercerita. Jadi sebelum top-top nih anak-anak senja. Ngana so lebih senja lebe dulu ya. Ngana senior dang, anak indie senior kan. Padahal da tulis tu lagu tu dia itu bukan di pantai atau di mana. Di mikro malahan. Hah? Ketik di HP, di mikro. Jadi di mikro kayak cuman mengimajinasikan. Iya, tapi imajinasi begitu, sudah. Nah, masih pendek itu dang. Itu malahan status di FB. Kita buka-buka ulang FB, tapi FB lama, mar sekarang kan so FB baru tuh. Iya. Kita dapat tuh di, ih, ada ya ini nih, masih ada yang ini. Jadi ngana langsung bikin jadi lagu. Ngana coba ngana beda itu, lagu itu untuk for ni perempuan ini dang. Yep. Perempuan ini sekarang ini. Iya, yang sekarang ini dia. Jadi itu lagu sudah 7 tahun lalu ngana bikin? Atau berapa tahun? 10 tahun lalu, no. 10 tahun lalu? Iya, 10 tahun lalu. Untuk ni perempuan ini? 10 tahun lalu, no. Bilang tadi kan batamang deng dia baru 7 tahun. 7 tahun, torang kan kejadian ini so 3 tahun. Jadi 7 tahun batamang. Oh iya, 10 tahun lalu berarti kan. 10 tahun lalu, no. Ini dia ini perempuan ini sapa sih sebenarnya? Ini kan pe tamang kah? Ngana pe so, apa, tamang SD kah? Tamang SMA atau bagaimana? Dia kok baku dapa deng kita waktu kita masih jaga apa? Ada tu depe nama torang pe nama bakumpul, depe nama Cumus ini, depe nama boleh? Cumus, silakan. Apa depe nama Gudang Rock. Oh, kita tahu itu kan anak Gudang Rock, Bang. Ada anak Gudang Rock. Mar di dalam hati dangdut semua. Sorry, Dit, ya, sorry, Dit. Cuma penampilan zero. Dong Adit. Di situ no baku kenal di situ, kong dia pernah kita angkat jadi vokalis dulu. Waktu depe genre alternatif. Jadi baku kenal di Gudang Rock dang, ngoni. Bahkan masih ada depe postingan di FB waktu torang gathering Paramore. Oh iya, Paramore kan? Iya. Dia menyanyi lagu Paramore, berapa lagu itu? Oh. Belum hijab ya? Belum, masih baru masuk kuliah tadi itu. Oh, lebih di bawah pa ngana dang berarti depe umur. 3 tahun, 3 tahun. Berarti kan 17 tahun memang nya ada pacar sama sekali kan? Nya ada. Cuma demi ni ada dekat-dekat mar, dekat-dekat mar. Nyanda demi juga sih, kayak apa ya, memang di saat itu memang nya tapikir juga no mau pacaran. Oh. Jadi sabar lah. Tong bahas depe lagu ini. Depe lagu ini judul Melukis Senja. Eh, Melukis Senja itu Ibu Devi punya. Apa tadi? Depe lagu ini tadi ngana bilang depe judul apa? Sajak Tentang Senja. Sajak Tentang Senja. Pertama nya ada judul. Kita cari-cari apa depe judul. Baru itu kasih nama Sajak Tentang Senja. Nah, ini lagu berceritakan tentang dia. Tentang dia. Bagaimana ngana ceritakan? Bagaimana, maksudnya dari awal lagu, lirik sampai itu? Depe, dia punya lirik mana? Ada tenang mengingat tawa di saat engkau bersuka tuh. Saat dia tertawa. Jadi kang, ya. Ngana ada mengingat tawa. Iya, ada tenang. Sampe baku sedu, iya, mungkin. Kan kalau di batamang, kenangan-kenangan dang di batamang kan pasti begitu tuh. Nah. Ada senyum, eh. Lalu, iya, kan puitis juga, ya. Apa? Lalu kugambar sedikit rindu di antara banyak harap yang kutunggu. Kayak kita punya perasaan pa ngana mar sudah kesampingkan dulu. Kesampingkan dulu. Banyak depe rindu, mar sedikit depe, sedikit rindu. Cuma sadiki, karena memang nya berhak dang. Iya, maksudnya kan mau rindu banyak-banyak, mesti tahu diri juga tuh. Mesti tahu diri. Ah, betul, betul. Ada depe lagu lihat itu, ah. Eh, sama. Apa kata? Apa kata? Apa kata depe judul rindu, Leno? Iya, apa kata depe itu? Banyak lagu, mar nya ada yang rilis kan. Apa kata depe itu? Depe judul rindu, no. Iya, maksudnya depe adamu rindu. Kuajarkan malu. Kuajarkan. Oh, iya, betul. Ada depe lagu-lagu. Jadi nanti kita kasih masuk. Mar lagu-lagu itu sudah di YouTube. Depe di YouTube nda sto. Ada beberapa, ada yang rumah sto yang di YouTube. Rumah yang mana? Yang rumah dang itu, itu lebih Lebih dalam lagi. Lebih dalam lagi. Mar rata-rata pe lirik pendek-pendek no. Nggak apa-apa. Kan pe lagu terserah pa ngana yang mo bikin panjang, bikin pendek. Orang kan cuma berhak badengar, no? Masa dong perintah pa ngana? Cuma tau dengar. Lagu cuma tau dengar, le baperintah. Nah, jadi sekarang untuk terus mo menuju di akhir nih, kamera so mo mati ini. Nah, jadi Lim, ngana kan ini kan ngana apa ngana pe rencana setelah ini begitu dang? Maksudnya ngana kan so sepanjang ngana ini kan so jadi musisi, taruhlah ibaratnya kasarnya musisi jalanan dang, begitu maksudnya. Jalannya itu ngana gigs per gigs gitu dang, di kafe-kafe, di apa. Tapi karir awal kan dari situ le, dari jalan ke jalan. Oh iya, ngamen toh. Ngana pertama kan sebelum di kafe-kafe ngamen dulu ngana. Ya, pertama kali kita manyanyi kan di ngamen, tadi tau nih orang da kase doi gara-gara dia kasiang atau Iya kan? Dia so pasti dia so pasti suara. Mau manyanyi-manyanyi terus ini. Mar ngana ketika ngana ngamen tuh ngana nya malu ngana? Nda. Nda sih. Iya. Halal kwa tuh. Iya sih. Kita lihat pernah ngamen. Dengan bahkan mungkin tuh kalau kamari-kamari ada anak-anak so anggap itu jadi fashion kayaknya. Jadi Bukan fashion, apa ya? Lifestyle. Iyo, kayak gaya hidup. Iyo, kayak bangka lah selengean gitu, iyo, selengean, selengean atau apa tuh. Kayak macam maksudnya ya ngana hidup di jalan nongkrong, ngamen begitu yang jadi kayak anak jalanan tuh keren begitu. Ya, mungkin definisi kerennya orang-orang yang torang menengah ke bawah. Iya, menengah ke bawah. Menengah ke atas. Iya, beda, beda. Kalau torang kan dulu bergaul di jalan, tuh di pinggir jalan pegang gitar, ngamen apa. Tong rasa ada kerennya dang, bukan tong rasa itu keren banget, cuman ya untuk pergaulan dang, kalau ngana so sampe di titik ngamen itu kayak macam ngana pe pergaulan so luas sekali begitu tuh. So luas sekali. Ada, maksudnya ada, entah kenapa tong merasa keren aja begitu. Maksudnya, nintau dari mana, iyo, nintau dari mana depe rasa, mar tong merasa keren aja. Perempuan yang mengerti itu. Iya, perempuan yang mengerti itu. Orang masih perempuan bilang, "Ih, ngamen." Mar supaya ngoni tahu ketika, makanya kalau ada orang ngamen, ngoni kalau biasa orang lihat, "Ih, kasihan kang ini." Nyanda juga, maksudnya torang juga. Kadang-kadang orang manyanyi itu penuh dengan kebanggaan. Kebanggaan. Kadang-kadang torang manyanyi itu karena, ih, torang tampil ini cerita, meskipun dang begitu dang, ngamen dang. Cuman kalau orang lain kasihan lihat torang, sebenarnya torang tidak berharap ngoni pe kasihan. Torang kan berharap ngoni menghargai torang manyanyi itu dang, begitu dang. Jadi beda kalau, ya, sebenarnya apa-apa juga kalau ngoni kasihan kan, ngoni kasih doi no. Tidak masalah juga sih sebenarnya. Nah, ngana ngamen, setelah ngamen, ngana beranikan diri untuk di kafe-kafe atau memang Entah bagaimana itu ya. Pokoknya kayaknya memang depe ikut waktu depe, dang. Iya, depe waktu. Ngana so langsung masuk di kafe begitu ya? Iya, so ada dapat tawaran, "Oh, main di sini, main di sini." Kan kita pertama kali ngamen-ngamen sebelum masuk kafe tuh, apa, tawaran main di wedding. Wedding dulu dang. Wedding dulu mar deng keyboard. Hah? Tapar deng keyboard no kita, deng gitar bolong deng keyboard. Bagaimana itu? Sudah no, tu keyboard baistirahat di belakang, tabawa gitar aja no manyanyi. Cuma berapa lagu sto itu. Cuma begitu dang? Iya, cuma begitu, baru bayar berapa itu dia? 200 tuh kayak salah itu. Tapi kan ada band toh sebelum ini toh? Sebelum ini, sebelum, iyo no, ada band. Tapi kan lebih dulu kita kan sudah main-main reguler dulu, baru tuh dia, kita ada band yang tuh, tapi band yang Yang ancur kemarin. Yang tahu ancur, rupa tagantung. Berpisah. Dia kalau hubungan antara, dia kalau hubungan Hubungan itu apa, putus sebelum jadian. Ya itu paling ngoni pe band itu kita sudah jadi depe fans pertama padahal. Fans pertama. Menuju Jalan Pulang. Di mana? Menuju Jalan Pulang. Ah, ada yang satu lagi. Apa? Yang grunge. Oh, apa kata? Apa kata? Yang pokoknya depe nama-nama sama deng di video-video dewasa. Milf. Apa tuh? Milf Hunter. Iya, Milf Hunter. Aduh. Milf Hunter tuh sapa-sapa? Ngana? Vicky, orang Gorontalo semua lagi, no? Oh iya, persatuan Gorontalo di dalam situ. Persatuan Gorontalo. Milf Hunter ini dia. Ah, kong abis itu Mak Jinia tuh. Kalau Mak Jinia lebih ke mengikuti zaman tuh, lebih musik-musik folk. Itu kan sebenarnya Jalan Menuju Pulang. Iya, Jalan Menuju Pulang yang ngoni pe manajer ubah tuh. Iya, jadi Mak Jinia. Makna Jiwa dan Dunia. Nama dari siapa? Babe. Babe, pemberian Babe itu. Mar itu keren sekali itu, Iya, Makna Jiwa dan Dunia, Mak Jinia. Karena mungkin itu depe lagu-lagu, depe isi lagu-lagu di dalam. Ngoni pe isi lagu-lagu di dalam itu lebih ke pesan religi. Sungguh, maksudnya mengingat hidup begitu. Mengingat hidup. Bagus ngoni pe musik ya. Makanya kak ada jiwa dan dunia. Iya, nah, jiwa dan dunia, makna jiwa dan dunia. Cuman itu nama yang berat. Karena kalau umpama nama seberat itu, kalau ngana pe karya ke depan, mungkin karya pertama, album pertama mungkin nyambung. Depe album kedua kong dia mulai lewat, tageser, tageser. Iya kan. Jadi ngana musti nama juga. Ngana musti konsisten dengan nama. Kecuali itu kalau nggak cuma asal-asal depe nama, taruhlah kerikil, kunci pintu, kunci pintu. Ya orangnya akan ekspektasi ngana pe lagu itu, oh pasti depe lagu. Kalau makna jiwa dunia, oh berarti depe lagu itu rupa terkonsepkan betul-betul dengan depe itu. Seakan-akan konsep bae-bae punya dang begitu. Nah, jadi padahal itu ngoni sempat rilis lagu tuh Kini dan Nanti. Kini dan Nanti, iya. Terus sekarang kan so siapa? Ardonik tuh yang rilis. Iya, karena kan pada saat itu kan depe member ngana. Toh? Iya. Siapa lagi? Opa Chris, oh, Opa Chris. Opa Chris, Om Chris. Om Chris masih jua muda kan bilang opa. Om Chris ya, Om Chris itu bagian flute toh, maksudnya dia etnik, musik etnik. Iya, dia lebih ke musik etnik. Oh, maksudnya musik, alat musik daerah dang. Ya, deng modern di situ. Modern juga. Terus habis itu Wina. Wina. Wina sebagai vokalis pada saat itu. Iya, yang baru yang baru mencoba. Ngoni juga aneh. Ngoni cari vokalis, bukan cari vokalis yang so biasa manggung, ngoni cari memang anak baru. Ngoni mo latih ulang lagi. Doni kan dia kan spesialis melatih orang, sama dengan ada beberapa kan katu yang dia latih katu memang jadi. Jadi itu. Iya. Ah, abis itu baru ada Ardonik. Ardonik. Itu Ardonik, Ardonik sebagai gitaris. Gitar rhythm. Vokal lagi. Gitar vokal dang. Banyak deng vokal kok tuh. Iya. Iya, ngoni semua tau nyanyi. Iya. Tapi Om Chris kan dia tahu lagi. Iya no. Cuman nintau kiapa ngoni vokalis semua tak bubar ngoni. Ngoni bubar kiapa sebenarnya? Harusnya jadi vokal grup. Iya, vokal grup ngoni boleh sebenarnya. Kalau ngoni pas diundang, ya hanya bawa alat musik ini mar tong gas jo. Vokal grup nak kapela dang. Itu boleh ngoni itu. Bubar karena apa? Oh iya, no, apa? Kan sebenarnya kan mo ka Bali dang itu. Oh iya, ngoni mo ka Bali. Mar karena semuanya ndak bisa meninggalkan. Iya, cuman Doni yang bisa survive ke sana. Iya. Kong pas corona lagi itu. Iya, Doni yang pigi. Iya, Doni yang pigi. Nah, iya, Doni balik kamari so sama deng koran depe badan itu so tato-tato. Cuman selang berapa bulan ya? Iya, ngana ada ke sana, ada mo jadi superstar kah atau apa? Kong ngana cuma mo jadi kanvas depe diri di sana. Pulang badan datang kamari bersih sekali, pe pulang so di sini. So di sini. So di belakang sini, di kaki sini. Kong ada depe tato di sini dang. Dia datang kamari. Kalau dia datang kamari berarti dia musti duduk di sini lagi dia. Ah, iya, musti duduk di sini dia. Musti duduk di sini. Makanya duduk sini kan, tong interogasi bae-bae punya kan ini. Mo cari depe hidup di Bali sana itu bagaimana kayaknya. Mar memang karena kayaknya kita rasa pilihan yang betul karena di sini. Kalau kita ya begitu. Kalau, iya, oh iya sih. Menurut kita, karena setelah kita dengar Doni pe cerita, kita ada pikir-pikir, aduh, memang ini kong Wina di sana, Om Chris di sana, Halim di sana, rusak kong semua di sana. Karena mungkin katu depe gaya hidup mungkin torang ke sana dengan umur-umur 20-an, 20 tahun. Iya, ancor ngana itu. Iya, deng, iya, ancor, antara ancor atau nyanda mo sukses, no? Iya. Cuma dua tu dia. Tapi kalau umpama dengan umur-umur begini, banyak pertimbangan. Karena? Banyak pertimbangan. Satu, di sana harus ada kepastian dulu soal depe apa yang torang mo bikin di sana. Iyalah, pasti. Karena mesti ada tujuan lah. Karena pigi di sana, ada. Karena kan meninggalkan ngana pe pekerjaan untuk mengejar ngana pe mimpi ini kan tetap harus ada tujuan pasti. Iya, harus ada tujuan pasti. Karena sampe sana bikin apa, ngoni sapa yang mo labelkan begitu dang tuh. Harus itu. Mungkin itu, mungkin salah satu Om Krisnya Iko mungkin karena bukannya tidak jelas, ketidakjelasan. Bukan karena nya jelas, masih samar lah. Kalau nya jelas kan berarti iya masih abu-abu lah. Iya. Jadi ngoni so tau pasti mar masih, ngoni masih ragu begitu. Iya, masih ragu. Nah, kita juga mo tanya, Lim. Ngana ini kan bergaul deng kita so dari tahun berapa ya, torang ya baku dapa ya, 2013 boleh, 14. Iya, 13 kayaknya. 6 tahun, 6 tahun. Iya, 6 tahun ada, 6 tahun, 7 tahun ada. Ah, kita mo tanya, ngana kan dulu di zaman-zamannya torang bergaul itu, ngana tau lah torang di Cafe 5 itu. Samua ada yang pake-pake barang bisae lah, ada yang baroko, tiap hari baminum. Mo ada doi, deng nya ada doi, pe datang situ pasti pulang mabo. Pasti itu. Pokoknya depe tola-tola proma. Proma pasti. Mar entah kenapa, ngana nyanda pernah taiko pa torang. Tadi ngana nya pernah baroko, ngana nya pernah baminum. Iya, padahal kalau mo bilang kita nya sereligi. Iya, maksudnya mo bilang ngana religi juga. Nya religi amat. Iya, nya religi amat juga begitu dang. Bahkan jangankan minuman keras cap tikus. Kopi aja kan kita jarang lia ngana minum kopi. Iya. Kalau coklat sto. Nya pernah lagi kita lia ngana coklat. Oh, iya, kan juga minum na hotel juga minum sto. Di hotel. Mulai kalau di pergaulan kan nya pernah bilang minum coklat, minum kopi, minum teh, kebanyakan air putih, air putih, air putih. Dapa lia ngana sehat sekali. Kalau dulu kan ngana masih jadi fitness toh. Iya, tuh hari. Masih zaman itu kan masih jadi fitness. Masih jadi olahraga no. Iya, maksudnya di mana itu? Ngana di hotel, ngana pe hotel atau Cuman di hotel dengan di KONI no lari. Cuma itu. Nah, kiapa? Maksudnya kiapa ngana sampe tidak terbawa arus? Padahal itu kalau rupa namanya pergaulan, coy. Iya, toh, pergaulan. Minimal nya usah banyak-banyak rokok saja. Terus nya usah ngana baminum apa begitu dang. Apa ya? Mungkin karena dari kacili itu kita melakukan hal yang kita suka. Maksudnya ngana nya pernah dipaksa untuk melakukan hal yang ngana nya suka? Kalaupun mau paksa kita ni mau, mau orang tua pun yang paksa. Berontak ngana. Iya, mungkin dari dulu. Tapi kalau kong begitu, hal yang kita suka akan kita bikin, no. Jadi ngana tidak gampang terpengaruh berarti. Entah nya gampang terpengaruh atau kepala batu. Kepala batu. Antara dua itu dia. Makanya kalau kepala batu harusnya ngana ta ikut orang pe apa? Makanya ada juga sih, juga. Kepala batu, kepala batu tidak mau terpengaruh begitu dang. Kepala batu yang kalau menurut kita ngoni bukan pengaruh sih. Iya, torang juga nya pernah mempengaruhi pa ngana kok, toh. Bukan pengaruh sih. Jaga minum-minum sendiri. Iyo, nya bukan pengaruh sih itu. Yang kadang torang sendiri yang bikin, oh, ini pengaruh, ini pengaruh buruk, pengaruh. Oh, ya, maksudnya tidak ada pengaruh begitu. Tidak ada pengaruh. Itu dari tong pe diri sendiri, ngana pe maksud, toh? Iyo. Sedangkan kalaupun di kampung ya, kalau dulu di kampung waktu kita masih SMP ya, pergaulan kan di kampung-kampung orang-orang pamba minum, bahkan pamba apa, iya, pamba cucu. Cucu. Cuman kan apa? Keahlian tangan. Keahlian tangan. Kalau menurut kita itu bukan pengaruh buruk sih. Pengaruh apa dang? Apa ya? Kita mengerti ngana pe maksud. Maksudnya pengaruh. Kalau for kita itu bukan pengaruh buruk. Iya, mungkin kalau orang-orang lain atau entah kita yang ada keanehan, iya, keanehan. Maksudnya, iya, maksudnya karena mungkin dari ngana punya sudut pandang yang berbeda mungkin, makanya ngana tidak melihat itu sebagai pengaruh begitu dang. Karena orang-orang kan bilang orang baroko, baminum itu kan pengaruh buruk, gitu. Makanya kita kan dengan segala hal kita begitu. Contohnya saat kita dengar ngana pe podcast tentang alien. Tentang alien. Kita bukan semerta-merta orang yang terus menolak begini. Karena ada yang akan ngana dapat di situ saat ngana mencoba lihat dari depe sisi. Ya, ada sudut pandang berbeda. Iya, coba lihat dari depe sisi, baru itu ngana akan dapat depe titik tengah tentang apa yang ngana pernah baca. Iya, betul, betul, betul. Ujung-ujung seperti itu. Kalau mau dari awal torang langsung menolak, oh ngana begini, berarti ngana nyanda, kalau ngana percaya itu berarti ngana nyanda percaya Tuhan. Iya, ah itu komang. Ngana nya akan dapat depe benang. Kadang-kadang torang melakukan, maksud contoh, maksudnya ada hal-hal kayak macam contoh, tong percaya alien bukan berarti tong nya percaya Tuhan juga, begitu dang? Contohnya sama dengan begini, kalau rupa kita ya, kita dulu kan sebelum ini kan kita pernah, ta so nya bilang depe nama perkumpulan itu, kita pernah ikut tuh dia yang pokoknya dia garis keras yang soal religi. Iya, iya, iya. Dan dia ilmiah. Oh, ini kita belum pernah dengar. Kita belum pernah dengar ini. Dan dia depe pembahasan dalam ilmiah, buku-buku ilmiah semua. Jadi dia mau sejarah Islam, mau sejarah, iya, agama Islam, mau sejarah, mau depe sejarah, mau depe logik semua ya. Iya, secara ilmiah. Kalau ngana mau Islam itu terlalu luas. Itu bahkan kalau umpama di dalam pa torang pe apa itu ada depe kelas-kelas tersendiri. Mau dia kelas bahasa Arab, mau dia kelas ini, kelas ada depe kelas sendiri, saking depe banyak yang ngana boleh gali, nah. Nah, salah satu kan yang nyambung dengan yang alien. Ya, alien tuh dia kan tentang hadis yang mengatakan sebelum kiamat, tanda kiamat akan datang makhluk melatah yang bisa berbicara dengan manusia. Ya, Ya'juj Ma'juj. Ah, itu pasukan. Itu bisa juga jadi ngana bilang semua nyambung dengan apa, super soldier segala macam. Iya, betul, tahu, tahu. Iya. Tapi kan mungkin bahasanya yang beda. Iya, di bahasa mereka beda, tapi di bahasa Al-Quran beda. Melatah kan termasuk kalau mau, ih, makhluk apa melatah yang bisa alien ini? Iya, no, alien. Makhluk kan alien kan depe definisi kan makhluk asing. Makhluk asing. Makhluk asing yang torang nya pernah ini. Mar sama dengan di Alkitab juga kan bilang pada akhirnya torang akan melakukan perang, perang Armageddon dan perang bersama iya, iblis itu, no. Kita membayangkan lah Avenger, juga bayangkan begitu. Karena torang ndak bisa hakimi secara Iya, maksudnya karena ngana, maksudnya torang nya bisa contoh ya. Ini kan dunia luas, coy. Yep. Ketika ngana so tahu Ngana tahu satu agama, contoh, ngana tahu satu agama. Contohnya torang Kristen. Ketika, jadi ngana berpatokan di satu itu, maksudnya di kitab itu, Di kitab gitu kan, itu. Di kitab itu contoh. Kita kan, kita Kristen, kita cuma hanya berpatokan di, jadi selain dari Alkitab itu semua salah. Sama salah. Kita nya bisa begitu sebenarnya. Sekarang kita apa? Orang yang pegang Alkitab pun, orang yang pegang terhadap Al-Quran pun, ada hal-hal yang dia nyanda setuju di dalam Al-Quran atau dalam Alkitab atau mar dia ingkari. Dia nya setuju, mar dia ingkari, dia jadi setuju. Contohnya bagaimana? Pasti ada itu. Mungkin kita nya harus bilang depe pasti antar orang yang so belajar lebih dalam, pasti dorang akan mengalami itu. Iya, iya, iya. Ada yang rupa bertentangan deng dorang pe apa, tapi dorang ada, Kristen juga ada begitu. Bertentangan deng dorang. Ketika dorang meneliti terlalu dalam, iya, begitu, dan akhirnya ada juga yang begitu, dan iya. Pasti ada. Nah, makanya kita bilang kayak apa, kalau rupa orang bahas tentang Islam terlalu luas, makanya kita bilang, nggak tahu baru-baru tu kasus yang pemukulan itu. Yang mana? Sapa? Mahasiswa ada pukul, kak, sapa ada pukul? Oh, Armando itu. Armando itu. Ade Armando itu. Ada kan orang-orang yang ada apa tuh? Ada orang yang membela, ya, ada orang yang apa. Kalau dari sudut pandang kita, sebenarnya kalau kita jadi dia, ngana tinggal bikin debat terbuka aja antara ama umat-umat Islam. Kalau ada yang ngana nya setuju. Kalau ngana lempar di internet, orang yang dengar tu dia. Oh, dia kan pernah itu toh. Iya, dia di video. Iya, iya. Orang yang dengar tu dia, kalau orang mungkin depe ilmu agama tinggi, dia akan balas pa ngana dengan mungkin dalih. Iya, dalih. Dialog. Iya, dialog. Kalau orang depe popo, orang popo, gelap banget. Iya, iya, maksudnya jangankan torang bicara soal agama, torang bicara soal politik saja. Orang pasti saja kalau dengan orang-orang yang begitu. Kalau orang-orang yang sering-sering popo, kapa ngana hina-hina ta pe partai. Iya, padahal kan dong pe maksud. Padahal politik ini suatu hal yang ngana nda harus sensitif. Iya, karena itu kan suatu yang bebas dang. Beda kalau suku. Buah pikiran tuh itu dia. Beda kalau suku, mau agama, itu suatu hal ada depe ruang debat sendiri. Jadi kalau maksudnya itu, karena ada orang, maksudnya dong mesti sadar bahwa di Indonesia ini ada tipe-tipe orang begitu, coy. Iya. Tong pe orang yang bagian begitu dang, yang kalau emosi tidak bisa dialektika, tidak bisa itu, dia cuma main hantam. Itu banyak, masih banyak pa torang. Makanya, no, makanya kalau dia mungkin dia buka debat terbuka, kong dia bertemu dengan ustadz mungkin ahli sejarah ini dan mereka berdebat, kong ada tu orang yang bauni, mungkin depe kejadiannya akan begitu. Cuma karena dia lemparnya di video YouTube, jadi orang tangkapannya abstrak semua, toh. Jadi mau salahkan orang yang bapukul, sesalkan juga orang bapukul, iya, karena tetap yang dia bikin salah toh. Iya. Cuma kalau mau runutkan depe carita ini, ya, ngana juga salah tempat. Iya, maksudnya tidak ada api, tidak ada asap, kok ada api toh, begitu. Makanya, no. Makanya kalau tapi pembahasan ini memang laki-laki kalau bacarita, memang kamari-kamari. Memang dari bacarita ini sampai mengarah-arah ke politik. Sabar. Ngana manggung jam berapa kata? Jam 9, kang? Iya, masih boleh jam berapa? Masih boleh sih, kita jam 8 paling OTW lah. Oke. 10 menit lah, masih boleh. Sudah, kok apa? Ah, so sampai di mana ini? Politik. So dari alien sampai di politik. Nggak, jadi tadi kita mau tanya, maksudnya tadi tong balik ulang ya ke ngana pe band tadi itu. Padahal ngana pe band ini yang kita suka sebenarnya, tapi ya sudah, ngana pe harapan lagi, harapan karena itu baterai semua habis, ngana pe harapan aja lah. Ke depannya bagaimana? Harapan mungkin kalau di musik, kalau ada apa? Apa sih depe nama? Apa? Apa itu cuma begini kalau Ngana pe harapan ke depan mau bikin kalau ada kesempatan dan kesempatan mungkin di musik depe karir lebih naik, lebih naik dang, entah dia dari segi ekonomi atau apa. Ya, tetap kan butuh musik itu ngana berkarya, ngana berjalan, kalau umpama ngana pe ekonomi juga terjamin kan lebih bagus ngana pe hasil. Iya, ngana pe, maksudnya dang, bisa ada studio, bisa ada apa. Iya, ya kalau kita pe harapan mungkin itu kalau di, iya, sampai di situ di musik, kalau mungkin ada depe jalan ke sana ya. Ya, tong doakan saja lah. Mudah-mudahan. Amin. Tetap namanya berusaha tidak akan mengkhianati hasil, ya toh. Oke. Oke, guys. Itu saja perbincangan kita pada hari ini karena lupa cas kamera, baterai semua habis. Oke, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Nah. Oke? Bye.